Бүгүн бөдөҥ судаарыстыбыннай общественнай деятель, Саха эригэр автономияны толохтоспут, саха сэбиэскэй литературатын төрүттээбит, бөлүһүөктүү өтө көрөр хомоҕой тыллаах байыат, прозаик, драматург, сахалартан бастакы лингвист учуонай Былатын Ойуунскай төрөөбүт күнэ. Саха омугун кэскилин түстэспит чулуу киһибит 126 сылын туолар бэлиэ күнүгэр биир дойдулаахтара төрөөбүт алааһыгар үөрэммит оскуолатыгар сырыттылар. Сүүрбэһис үйэ саҥатыгар Сахабыт сиригэр олох-дьаһах чыҥха уларыйыытын оҥорсубут, сайдыы суолун тэлбит уһулуччулаах киһибит үтүө аатын кэлэр да көлүөнэ үрдүктүк тутан үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Үс саха үөрүүлээх күнүгэр аата ааттана, ырыата ыллана туруоҕа. Кини норуот туһугар кылгас да буоллар чаҕылхай олоҕу олорбута, биир дойдулаахтара чөркөөхтөр кини үтүө аатын үйэтитэр үлэни тиһигин быспакка ыытар соруктаахтар. Икки сылынан биһиги автономиябыт 100 сыла буолуохтаах. Онно ол чэрчитинэн биһиэхэ нэһилиэккэ эмиэ үлэлэр бараллар. Культурно-досуговай киин проектно-сметнай документацията бүтэн, билигин финансированиета быһаарылла сылдьар. Ону таһынан быйыл ПМИ программаҕа нэһилиэнньэ бэйэтин эмиэ инициативатын көтөҕөн Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан искибиэр тутарга диэн этии киллэрдэ.